Bonjour, bonjour. Today we're gonna make food that Haitian we eat during Easter dinner. Let's say Haitian Easter dinner. Ok, manger dîner haïtien dans Easter. Ok, mais là, nous avons un pois blanc. Nous allons faire sauce pois blanc. Et puis ça, pour nous mettre dans un pois blanc noir, nous avons garlic, green onion, persil, thyme. Okay, here we have potato, carrot, and beets. So I'm gonna boil them, and I have 3 pots here. The water don't have to be boiled to put them. It can be cold. It's okay. So l'eau a pas obligé bouillir pour nous mettre yo. Il capable mettre dans de l'eau frette tout. OK? So kounya la, m'bral mettre poam nan. Poa blanc nan, m'getan lavel. OK? Kounya la, lem fin metel, m'bral mette bagay sa yo. OK? L'ail, thym, persil, et un pot. Ouais, mette yo. I'm not gonna put cloves because when you do white bean, if you put cloves, it change the color of the bean. So I don't want it to be changed. So I'm gonna show you what I'm talking about. Hold on. Here, cloves. I'm not putting it. It's gonna make the beans not white. It's gonna make it black. So we're not gonna put that. Okay? Nou pa mette jiwof parce que jiwof la fait poa blanc vin noir. Li pa bien belle couleur. Excuse me guys about my voice. Sorry about my voice. Yes, li pa bien belle couleur. So c'est comme ça nous finit avec poa. Nous mettons poa dans du feu. Kounya là, nous va le faire et ça yo. Okay? So today I'm holding the phone. Just for now. After that I'm gonna put it in the stand. The carrot. This one is too, the one that too long, you can just cut them. You see, I didn't put my beets with it because I don't like when I boil it with it, it changes the color of everything. You don't see the real color of the food. I want to see the real color of everything. Ok? Ba mette bet rouge mwen ensemble avec carotte avec pomme de terre parce que la changé couleur. Ba vle changer couleur carotte là. M'vle wè carotte mwen jaune naturel, m'vle wè pomme de terre jaune naturel. So ba vle wè yon couleur jaune rouge. So m'pa mette la dan. Okay? So now let's come here this way. We're gonna put in that boiled water. Again, it doesn't have to be boiled. I put it on before I do all these so it's boiled, but it doesn't have to. You can put them in cold water. So I'm leaving my beets to boil and my bean is cooking, and I have my carrot over there. So now by the time this thing is cooking, if you have 4 stove or 2 stove, you have to put something to cooking first so you can have enough space to cook later. So now I'm gonna clean my chicken and marinate it. I mean, you could marinate your chicken overnight too if you wanna spend less time cooking.
So you do some of these things yesterday or overnight. So um yeah. So kwenye ba nettoyer chicken moyen parce que nous aimons faire pour le fruit, bah ça yo et avec sauce pois blanc, okay? We like to eat our bean sauce, white bean sauce during Easter with fried chicken, okay? So I'm going to clean my chicken. I'm not gonna show you. If you wanna know how I clean my meat, please check it out in my YouTube channel. It's not cooking. Ba wal montre nou kote ma fe chicken nan, men si nou bezwe konen ki jem netwaye viande, gade sou chanel la. Nap jen nou fason pou nou we sa. Ok? Abone, partager, like. Merci paske nou veni fè manji avem. Et puis, bienvenue nouveau subscriber yo. Welcome my new subscribers. Thank you for coming and cooking with me. Okay. All right. Okay. Now, guys, I have my beets. It's already cooked. It's cooked. Okay. Oh my goodness, I'm making mess. Making mess. Okay. Yeah. And we have our carrot. It's already cooked too. We join the water. And we join the water so it can stop cooking. So, bet which nou an quit, carrot nou an quit, nou jete de l'eau nan carrot la pou l'ka pa kontinue quit, pou l'ba vin to krasi. Kounya la, men sa nou wan fè, nou wan mette coconut milk, okay? Let me turn it, yeah, you can see here. Coconut milk. I like to put coconut in my beans, but you don't have to. Depend where you come from. I'm just gonna put half cup. So yeah, well, where I come from, there's a lot of coconut. Everybody have coconut in the backyard, so we cook a lot with coconut. Okay? Kote m soti ya, tout moun gen koko e de kayo, so nou fè manje an pil avèk koko e. Ou même si ou pas habitué à cocoa, ou pas aimer cocoa, it's okay. Your beans will be good without it. Okay? If you want to know how I clean my meat, check it out in my YouTube channel. It's not cooking. So now I'm going to marinate it. I don't have the fresh season, the Haitian fresh season. I'm going to use the other, some dry season and some fresh season. Those are some of the things we put in the fresh season. So I'm just gonna add them. So mbagay épices haïtien, just rache bagay sa yo pou mette la dan la toujou bal bon goût. En m'a utiliser quelques épices sèches. Okay? Mwen gen lay mwen la, garlic. Gonna put my garlic like that. You can, cut it smaller, but it's okay. It's gonna have the taste. And I'm gonna put some paprika. Paprika over my meat. And I'm gonna put some onion powder. Oops, not too much. And of course some complete seasoning, You see it? Okay, yes. Complete seasoning. You have to have fresh season all the time, guys. Make life easier. So this is sour orange. I love to put sour orange in my meat. Give it a different taste, flavor, and make it brown easily. Mwen men met zo ansi nan viande mwen paske li baye viande nan bon goût, lèl fini, li ede l pou pran couleur pi bien. Okay?
All right, but you don't have to put sour orange. It's up to you. Okay, so now I'm gonna put some gloves on so I can massage. I can massage my meat. Okay, here we go. You see all these things? I'm just gonna put it in there like that, just like that. So simple. Because I'm gonna boil my meat. After that, I'm gonna fry it. Or I can just put it under on the oven. It's gonna turn out the same, like frying. I mean, it's not gonna be deep fried, but you can do it like that too, depending on how I feel about about it. So, mette bagay yo kunya la, mbral fe bagay la, vien nan pran bouyo, epi mbliye, ntap mette un ti Maggi, chicken bouillon, un ti Maggi, ok? Boko ap mette sel, parce mde gen tan trempel nan sel. Lèl bouyi ma wè ki jan sel la ye. Kunya la pou m kapab konen eske si pou m ajoute un ti sel. Nou eli guys. Meni. Pa kapagou non? Meni va pa. Un ti pimom nan la mette la. Meni. Tout bagay yo la mbral toufe la vel la. E pi apre sa. Un ti toufe. Mbap men met dlo la dan non? Paske. Mbap met dlo la dan. Un ti toufe map fe la. E pi tou. Apre sa. Si map fri, si map mette an bafou, mette l'an bafou. Boko deside sa pou m fè. Parce chicken nan wal fè dlo. I'm just gonna steam it. I'm not gonna put any water. Okay, guys. Now we're going to peel those things. Gonna peel them so we can cut them. So this is the way I'm gonna do it. I'm just gonna do it like that. You see? Peeling my carrot like that. C'est un menu original de années 80, 90. Ma banon la. Vous pouvez mettre au non bol, après ça, na ranger yo. Okay. On a coupé les touches là. Not too thin. Good pieces. On va couper tout petit, non? Fix it. Keep the plate clean. Nice. That should be good. And then, what I'm gonna do, I'm gonna put like carrot in the middle. Okay, like 2 carrots. On each one. There we go. And you can just leave it like that. Or if you want, those I cut them different. So if you want, you can just put one here of the different, shape. Right here. And that's it. This is it. We're done. It's very nice. Put that on your table. Closer look. See? Let me know what will you add. Tell me what will you add to this. Now guys, we're gonna take the chicken out so we can fry it. Konya guys, avec de l'eau chicken nan wè janye, you can add some tomato paste and some water to make your gravy, or you can leave it like that for gravy if you don't have too many people. And me, I'm gonna put a little bit more water,
but I'm not gonna put tomato paste because it's already have color on it. Okay, guys. Here we go. My beans is cooked now. I'm gonna take some out and blend it so I can make my bean sauce. I put a little bit of water, add a little bit of liquid to make my gravy a little bit more. So now it's good. I'm just gonna add some onion, and that's it. I don't put any tomato paste or anything because it has tomato and all these things, make the sauce thick and everything. You can put butter and everything. So this is my onion. I'm gonna put my onion on it. Now we're gonna add a little bit of chicken bouillon, some salt, and let it, boil so it can be a little bit thicker. Okay? My water is boiled now for my rice, and I'm putting my chicken to fry. Okay? Okay, guys, now I turn off my beans. It's good now. It's very good. It's nice and thick. You see? Nice and thick. Now I'm gonna steam my rice. Cover my rice to steam. Okay, I'm just gonna cover it. I already put it down, the stove down. And time to get my chicken out. Okay. Beautiful color. Belle couleur. Tout fait durer. Ça soit bon. Fait mes différents. Là, m'a fini avec poule là. Après ça, pour nous manger. Quitter une ça. Okay, guys. This is how the food came out. Nous qui j'ai mangé à sauté. Là, nous connaissons moins goûter, je vais goûter pour nous. Je ne vais pas manger en pile parce que je vais manger pour nous. Ok. C'est comme ça manger à sauté, je vais goûter pour nous, mais je vais manger en pile. So, nous avons pour le fruit noir, sauce, et carottes, betterave, laitue, banane. Ok? Dans le temps de lever, Aïe, grand-moi. Grand-moi qu'on fait 3 fois plus manger ça. L'autre qualité, oui, mais les avec. Tant qu'on lui qu'on fait bérégène, il fait bérégène avec poisson. On top bérégène à poisson, il met un sol là-dedans, yo, bagay ça, yo. L'elle fini, il fait on l'autre bagay. Il fait poisson qui pas salé, il fait poisson salé, bah ça yo, il bouillit patate, qui sont encore oublié. Aidez non Gigi. Gigi soit regarder vidéo aidez pour faire songer qui ça m'attend tout qu'on mette l'autre qualité manger qu'on fait. OK? Son moun qui aime ba un pile moun manger dans zone nan, l'autre de la faire manger. Aïe aïe aïe. Bon, on va retirer ça, mettre dans l'autre assiette pour capable goûter manger pour nous mes amis. Yep. L'autre monde qui aime faire pile manger encore c'est maman tata.
m'apprendre de tout le monde ça. Maman Tata, Guigui, Guigui on me fait un pile manger tout, bah mon manger. On l'aime petit monde quand m'a regarder tout cap fait manger, m'apprendre de yo tout. L'aime dire ça, manger a bien sorti. So, premier bagay yo fait, yo goûter banane nan avant. OK? Yo goûter banane nan avant. Ouais, moi m'pa manger en pile. Yo met un petit sauce, un petit feuille pour yo ka manger banane nan. C'est premier bagay yo manger. Avant, kounya la, yo mette ti laitue yo, ba sa yo avant. OK, yo rache yo. Et puis si gen tomate la tout, yo bagay li. Si ap mange un petit chicken, yo mette un petit poule. OK, comme ça. OK, on va goûter moi. OK, mais comme là, on non là. Je vais mettre le micro pour voir apparaître bien mes amis. Mettez le micro un petit temps de moins s'il vous plaît. Voir apparaître, oui, mais anyway, mettez-le là, c'est. Là, je fais la velle, pas bruit, il va y avoir bruit, pareil. OK, guys, so, puis on va goûter manger à pour nous. Et comme ça, ils viennent nous goûter avant. Bien bon. Il va pas trop sec. Il n'est pas trop sèche. Il est bien bon. Avec oignon. Very good. Nous mettons un petit plantain. Salade. Et la sauce, nous mettons du petit sauce sur salade là parce que nous mettons des salade dressing, non? Non, il n'y a pas ça. OK. Voilà. Nous finissons de manger banane. Yo manger banane comme ça parce que yo dou faut manger banane avant pour la peser gaz. Et puis dans même sauce ou fin manger banane non. On achète là. On met petit dieu. Vous mettez sauce pois. Mettez le soulier. Quand je mets cette sauce pois, qui est graine, je mets tout. OK, je fais comme ça. Yeah. So, vous mettez petite sauce sous soulier. Une bonne petite sauce. Il y a là. Vous prenez un petit peu toujours carotte ou ça yo. Mettez sur côté là. Comme ça. Et là. Voilà, on prend ce chicken. On prend une carotte là. Mais une sauce. Very good. C'est comme ça. Dans la zone de la crème, je vais tout côté. Dans la zone de la crème parce que tout côté pas fait même récolte. Dans la zone de la crème, nous avons ça. Nous avons un peu de poisson. Nous avons marché poule, ça yo. Nous ne pouvons pas manger poule en pile, et plus poisson, des fruits de mer, nous pouvons manger. Et les dimanches seulement, nous pouvons cuire poule. Et puis, vous attendez. Grand-mère fin fait gros l'avant. Grand-mère fait 6 mois. La salé poisson, mettez dans le barrique. Parce que dans l'époque, ma chaîne saute la plaine. Plus c'est mon la plaine qui compte venir. Je fais Port-au-Prince.
Yo vin acheter baril poisson ka gran mwen. Le kon sa yo même yo pote zanyon pour gran mwen, yo pote bête rouge pour gran mwen, yo pote pain. On voit tout baril qui vend Port-au-Prince. That food is so good. J'attends des gommes qui fait la vente ça yo. Là, elle a fait manger. Donc c'est des mesdames dans zone qui étaient plus gros passé. Des petits moun, ils viennent d'elle. Gros chose à manger, gros chose à manger. Et puis on sait petite la gomme, moi t'ai gagné c'est papa. Il a fait tout manger ça. Et moi elle tout le monde manger net. Salvo et bah yo ça connaît pour venir chita manger. Tout le monde net. Guys, regarding this video at all long, you're learning about culture, okay? C'est culture, no? Real good. Real good. Ça va être bon, non? Real good. Support blanc bon. Pour support encore. Un petit carré manger ça avant tout plein. Guys, don't forget to subscribe, please. Like and share. Okay. Montre ti moun nou yo. Façon nou kon manger. Puis jan nou mêler manger yo. Pour nous manger qui pour venir faire le goût. Yep. Là nous grand monde nous pas faire manger encore. Pour qu'on qui ça bon pour pas nous manger. Petit monde, nous prenons l'autre vidéo, ça c'était manger. En pile haïtien qu'on mangeait dans les années 80, 90. Them that grandi. Balè ça me fait, but they get on grandi, mon m'a grandi. So, yep. Alright. Thank you for watching. I will see you in another video. Have a good day.